Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu dipun enggau pengawa Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah ngetuai geligit nemuai gawa Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS ke Indu Opis Batik Air Malaysia di Ara Damansara Kuala Lumpur empai lama. Nitih ke penerang berita ke dikeluar ke Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS kena hari Lima, batang pejalai nemuai gawa nya ngambi nanggam kaul rat enggau tegut begulai enggau raban pengatur pengawa Batik Air Malaysia sereta dikena nyukung penatai enggau pemeruan sida di Sarawak. Ba penerang ke sama madah, Tuai Pegawai Eksekutif Batik Air Malaysia, Kapten Mushafiz Mustafa udah meri penerang pasal perambu strategik sida enggau nampuang pengawa serikat penerebai nya di Sarawak nyengkaum pejalai baru sida di antara Kuala Lumpur ke Sibu ke diperambu belabuh kena 8 Februari 2024. Iya nerang penerebai Kuala Lumpur ke Sibu deka beoperasyen dua kali sehari enggau penerebai keterubah bekejang ari Sibu rong pukul 10.25 minit pagi lalu penerebai kedua melekak pukul 9.40 minit malam. Berebak enggau nya, Datuk Seri Lee mega minta Batik Air ngatur pejalai Kuala Lumpur Miri Kuala Lumpur laban aktiviti dagang minyak enggau gas nambah di Miri berindik ari Indu Opis Serikat Shell pindah kia kelimpah ngepunka aktiviti ngeluyang di Miri dipejalaika kontraktor Petros. Ngenang perkara bukai, geligit MOTS mega udah ngatur pejalai nemuai gawa ngagai Tuai Direktor Opis Pengangkut Jalai JPJ Malaysia Datuk Ros Piagos Taha ke baru dipadu mangku pengawa dalam bulan Julai 2023. Antara perkara ke diperambu nyengkaum advokasyen pengelikun jalai alun, neritka atur, pejalai ke servis, geligit enggau inisiatif dipejalai ke Perintah Besai enggau Sarawak ngemansangka industri pengangkut darat enggau logistik di Sarawak. Nambahka nya, Datuk Seri Lee mega bisi ngenang pasal Serakup Bas Sarawak nyengkaum perkara meri lisin deriba kelas E, pemendar ari raban bekuasa, servis palan meresan tukar ngena komputer Puspakom sereta pasal nembiak nadai lisin deriba mutosikal. Berita nangka nya, rebak biak raban bansa Melanau diperansang seruran ngetanka identiti diri. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madah, perkara nya dikena nyeliahka adat enggau budaya raban bansa sida lenyau diseruyut jeman moden. Yang paling penting sekali apabila kita dah berjaya, jangan sekali-kali untuk kita bersikap sombong. Jangan sekali-kali kita melupakan adat dan juga percakapan kita. Sekurang-kurangnya the basic knowledge of our costumes, our language perlulah dikekalkan kepada generasi-generasi yang akan datang. Iya nerang ke perkara nya lebuh ngintu hari Christmas 2023 enggau tahun baru 2024 di Wisma Melanau Miri kena hari Enam. Iya madah ba jeman diatu pelasar media sosial ulih dikena mandangka adat enggau budaya raban bansa Melanau ngagai rakyat Sarawak enggau Malaysia mega. Berebak enggau nya, Kaban Parlimen Sibuti nya mega ngarap ke Serakup Melanau seruran kerja sama enggau serakup bukai ngambi ngerapit ke tanggam kaul antara pupu bangsa. Datuk Lukanisman mega bisi meri sadang penemu ngambi sebuah tiang Ibu Pertiwi didirika di Miri. Thank you Petronas contribute our flagpole. Kalau kita tidak dapat 99 meter, boleh buat separuh 45 apa? 45 meter flagpole di Miri lah. Nambahkannya, ia mega Kak Petronas terus meri peluang ngagai rakyat Sarawak bekerja di serikatnya. Udahnya berita pasal agensi penyelaris pemansang Greater Kuching GKCDA jalai ke bermacam inisiatif pemansang dikena negap ke pemansang di Sitak Kedup. Sapit Menteri Industri Pemakai Komuniti Ngau Pemansang Wilayah Sarawak Dato Martin Ben Madah, GKCDA udah ngemendar ke projek ngagai jalai sepemanjai 2.7 km ke Kampung Terbat Mawang. Ngena agih belanja sepenyampau 2.4 juta ringgit. Ia madah agih belanja dikemendar ke nya dikena ngangkat ke Kampung Terbat, Mawang nyadi palan eko dagang temuai bak tanah pemesai 2 ngagai 3 ikar. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa makai selamat enggau ngintu Taun Baru 2024 di Kampung Terbat Mawang di Serian kena Hari Enam. Berebak enggau nya, Kaban Kaunsil Negeri Adun Kedup nya mega merambu rayat di Kedup neruska juluk ati ba taun 2024 dikena nyungkak ekonomi ruang bilik ngambi manah agi ba sebarang pengawa dikereja. Ku iya, pemansang genturung pendiau aja nadai reti enti peranak dia agi tinggal ba pemansang enggau penatai pemisi jauh kurang. Ba pengawa ke sama, Dato Martin udah ngemendarka agih belanja projek Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, sepenyampau RM200,000 ungkup projek nyeleti Balai Raya Kampung Terbat Mawang. Iya mega udah nyuaka chek geran Projek Mit Pemansang Menua Pesisir, MRP, sepenyampau RM10,000 ngagai Chairman Komuniti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Kampung Terbat Mawang, ngena ungkus RM5,000 ngagai serakup nembiak dia. Seraya berita ke penudi pasal pemanah Sapit Menteri Ekonomi ke mega Kaban Parlimen Muka, Datuk Hanifah Hajar Taib udah nyuaka bantu ngagai orang Tau Sangus di Kampung Sesok, Lama Mukah. Pemeri bantu mata duit sepenyampau RM5,000 disuaka Pegawai Palan Serbis Mukah ngarika iya ngagai Tambi Bilu, sebilik ke tasah ketegal penusah angus kena 30 Disember nyin tadi. Berebak enggau nya, Dato Hanifah ngarapka pemeri nya ulih ngelempungka tating penusah sida sebilik ke kena tuntung penusah ngambi nyelitik rumah ke udah angus. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Berita ke silih agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin edisi malam tu, aram sama meda video pasal Visyen Premier 2030 Mengeri Pintar Sarawak. Ukas, hashtag Saluran Informasi Rakyat. Visi Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Sarawak sedang membangunkan Pelan Induk Bandar Pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan Induk Bandar Pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan Ibu Negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, Pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan Pusat Kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau GBI antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC merupakan komponen penting di dalam perancangan Bandar Pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi Yang Amat Berhormat Datuk Tinggi Doktor Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat Kawalan Bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan Bandar Pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.